hosi medida hitu ne'ebé governu foti iha orsamentu retifikativu 2026, iha de'it medida haat mak bele responde ba situasaun atuál iha mundu, liuliu kona-ba krize enerjétika. Deputada husi bankada Fretilin, Maria Angélica Rangel, hato'o asuntu ne'e iha diskusaun orsamentu retifikativu 2026, kinta-feira, loron 28 fulan Maiu tinan ne'e iha Parlamentu Nasionál. Iha proposta orsamentu retifikativu 2026, ho montante millaun 192, governu prevee medida hitu ne'ebé foka liu ba seguransa enerjétika, seguransa alimentár, no kontinjénsia, hodi responde ba impaktu funu Médiu Oriente. Medida hitu ne'e inklui kompras kombustivel ba rezerva nasionál, seguransa alimentár, atu reforsa estok ba foos iha CLN, no subsídiu kombustivel. Alokasaun seluk mak rekrutamentu PNTL, Prezidénsia CPLP iha millaun 2, apoiu ba RAEOA millaun 3.9, no reforsu rezerva kontinjénsia millaun 40.9, hodi prepara ba responde nesesidade urjente ruma husi liur. Tuir nia, orsamentu fatia boot liu husi finansas medida rua, maka hanesan sosa mina ba EDTL, no ho subsídiu ba presu kombustivel. Nia dehan, husi medida hitu ne'e, iha medida haat de'it mak kategoriza resposta ba krize kombustivel no perturbasaun kadeia de oferta ne'ebé kauza husi funu Médiu Oriente. Enkuantu medida tolu seluk, hanesan boleia de'it retifikativu refere, no hatudu momoos inkapasidade planeamentu governu nian. Maibé importante no nesesita tebes ba ita-nia rain. Importante tanba ita presiza proteje ita-nia rain no ema husi impaktu krize mundiál ida-ne'e. Importante mós atu iha dezeña planu sira ne'ebé lori Timor-Leste ba reziliente hasoru xokes ekonómiku sosiál sira. Motivu ne'ebé dudu governu aprezenta orsamentu retifikativu ida-ne'e maka atu asegura seguransa enerjétika liuliu fornesimentu eletrisidade, atu estabiliza ekonómiku liuliu presu kombustivel no ai-han, nune'e mós hasa'e kapasidade respostas Estadu nian ba xoke esternu sira. Nune'e, governu aprezenta orsamentu ho montante 271 milhões, hodi finansia medida xave hitu iha orsamentu retifikativu mak hanesan: ida, seguransa enerjétika liuhusi estabelese rezervas nasionál ba kombustivel ba EDTL ho montante orsamentu 174.3 milhões de dólares, hodi asegura EDTL bele funsiona durante fulan hitu. Rua, estabilizasaun folin kombustivel no protesaun ba podér de kompra, liuhusi subsídiu ba mina iha merkadu ho orsamentu 42 milhões, inklui ona mina ba ambulánsia no tratór sira iha munisípius. Tolu, seguransa alimentár atu reforsa estok ba foos iha Sentru Lojístiku Nasionál CLN ho montante 5 milhões de dólares amerikanu. Haat, seguransa nasionál atu rekruta 400 kadetes ba PNTL ho orsamentu hamutuk 3 milhões. Lima, kompromisu internasionál Timor-Leste atu asume prezidénsia pro tempore ba CPLP ho orsamentu 2 milhões de dólares amerikanu. Neen, reforsu institusionál no operasionál ba RAEOA, ho montante 3.9 milhões de dólares amerikanu husi apoiu estrutura administrativu foun, operasaun no manutensaun no mós ekipamentu servisu notáriu nian. Reforsu rezerva de kontinjénsia ho montante 40.9 milhões de dólares amerikanu, hodi prepara ba responde nesesidade urjente ruma husi liur. Husi medida hitu ne'e, orsamentu fatia boot liu husi finansia medidas rua hanesan sosa mina ba EDTL ho subsídiu ba presu kombustivel. No bele haree momoos iha medidas haat de'it mak kategoriza hanesan resposta ba krize kombustivel no perturbasaun kadeia de oferta ne'ebé kauza husi funu Médiu Oriente. Enkuantu medidas tolu seluk hanesan rekrutamentu membru foun PNTL nian, orsamentu adisionál ba RAEOA no prezidénsia pro tempore ba CPLP, medida sira-ne'e hanesan boleia de'it retifikativu ida-ne'e. No hatudu momoos inkapasidade planeamentu governu nian. Pergunta mak ne'e, sá urjénsia mak reprezenta husi medida regulár sira-ne'e hodi altera lei orsamentu nian? Enkuantu deputadu bankada CNRT, Patrocínio Fernandes konsidera medida ka prioridade hitu ne'ebé governu hatuur iha orsamentu retifikativu reflete duni ba situasaun ne'ebé Timor-Leste hasoru daudaun, liga ho krize enerjétika. Deputadu Patrocínio Fernandes konsidera planu ne'e di'ak no la iha boleia iha orsamentu retifikativu laran. Maibé, kolega deputadu sira, ita rona ohin espresaun sira ko'alia kona-ba boleia, boleia. Ha'u la hanoin se ita la komprende karik saida mak orsamentu retifikativu mak ita dehan boleia. La iha asuntu ida boleia iha ne'e. Tanba orsamentu retifikativu ninia sentidu maka atu armoniza orsamentu tuir realidade ne'ebé ita iha. I entaun, ha'u hanoin katak lei, Konstituisaun no mós lei fó dalan ba governu, embora bele la iha krize ba enerjia, governu nafatin iha lejitimidade atu aprezenta orsamentu retifikativu ida, bainhira iha ezekusaun ninia laran governu haree katak iha fali nesesidade sira seluk ne'ebé presiza fó prioridade atu tau orsamentu, bele halo ida-ne'e. Ne'ebé la iha dalan atu ita dehan katak orsamentu ida-ne'e, retifikativu ne'e, iha orsamentu barak mai atu halo boleia. La iha boleia ida iha orsamentu ninia laran. Prioridades hitu ne'ebé governu hatuur iha orsamentu retifikativu nu'udar prioridade ne'ebé atu sustenta ho orsamentu retifikativu ida-ne'e reflete ita-nia situasaun ne'ebé agora daudaun governu no Estadu ne'e tomak hasoru, liuliu kona-ba krize enerjia ne'ebé mundu ne'e tomak hasoru. Portantu, ohin, governu ho Parlamentu Nasionál hahú halo debate ba orsamentu retifikativu tinan 2026 iha faze jeneralidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.